poi i paroli più o meno cancianu. E allora vi andati dicendo a Palermo. Cioè, ognunu c'ha la so differenza, comu funziona? U palermitanu, io, mettiamo tu che se andiamo di Piazza Armerina e parra di dda manera, vero? Io ci la fazzu a cantari comu a tia. Ingiuriu, è missinisi, è statu a Missina, è statu sempri numuru unu. U palermitanu quannu canta non si capisci, però sa na bella canzuni e talìa comu ti canta, minchia, non c'è di impazziri. E chi è a figghia, ca ti puttasti na rosa e mi turnasti a spina. Ma è na storia bella sta so canzuni, e ci dici accussì u palermitanu. Oh, i logni, ma cantanu logni ca non finiscinu cchiù, e nanu lei non troppu assai. Oh, di la spina. E si ferma. Mi dasti na rosa. Di na rosa, mi dasti la spina. O cazzari, si nca chi mancu. Questo è il palermitano. Il palermitano, invece u giugiuntanu è bellu, bellu pi veru. U giugiuntanu ci fa accussì. Sugnu sicuru ca dumani n'agghiorna. A mia chi m'ha fattu la Madonna. Ecco, moderato. Invece chiddu non si capisci. Oh, minchia, poi la finiscono cchiù. Chi è microfonu supra a carretta ca c'è a spilata. Ora siamo, c'è a Tomina, c'è a spilata. Tu sei qua? Sono a Trecastagni. Giuffrida da Trecastagni. E ci va a carretta a Tomina. Sabatu dopo pranzo mi pare che. Ci portano un carretto di Trecastagni.